Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хаттар ду, да велла мушрик волуш, Делаца накъост веш волуш, цунна гечдар деха мегий? Цунна гечдар деха ца мега, нагахь санна мушрик волуш веллехь, цунна гечдар деха ца мега, мел чӀогӀа гечдар дичи, Дала цунна гечдийр дац. ХӀунда аьлча Дала боху: «إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء». Баккъалла АллахӀа геч ма ца до шеца накъост вар хьокъехь дерг, амма и доцчун кхечу хӀуманна гечдо боху Дала шена луучунна. Иштта Дала сурат Тавба чохь кхечанхьа дуьйцу: «وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه، فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه، إن إبراهيم لأواه حليم». Дан ма дацара ИбрахӀима шен дена гечдар дехар цхьана меттехь бен. Аьлчи, и нисвала гӀерташ, нислур вацара те бохуша, и дийна волчу хенахь бен. Юха цунна гучудаьлча, иза АллахӀан мостагӀа хилар, иза цуьнах дӀахедира боху. Аьлчи Дала и шен ИбрахӀим, и шен да, Делаца накъост вечуьра кхин саца ца сецча, цу кхин тоба а дина, кхин вуха ца ваьлча, и шен да мушрик волуш эцу тӀехь вала кийча хилча, дӀахедира боху. Цунна гечдар цо кхин ца дехира боху. Цо хӀун гойту аьлча, милла валахь а, цӀа далахь а, мушрик волу стаганна гечдар деха мегаш дац, Дала цунна я геч а дийр дац. ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, ца дина иза, шен дех дӀахаьдда иза, иштта тӀаккха и масаллина далош вайна ду. Дала ширкан цӀа а гечдеш дац, ширк дечунна гечдар деха а мегаш дац. Валлаху аӀлам.